Io, vinaka vakalevu sara, Bakers Fresh breakfast crackers, na veitokoni vinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Io. Au na via vakabula tiko yani vei rau na veiwekani e rua, noqu yaca. Isa. Na security mai na EFL, na valenibula levu mai Korovou. Donu. Vata laki na vei Long Bread, vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai. Na Vunisole, lewe ni koro vakaturaga, na Dravuna na gone turaga, na Vunisale na Waibuta. Au na via vakabula tiko yani vei Nas Bai, kei kemuni kece sara na cauravou. Loma ni koro mai na Vunisole na Malata mai Tailevu. E kama na kena italanoa. E cava ka yaco? E kama na kena italanoa. Io. Ni vakasamataka. E kama qai tete. Tukuna ga noqu yaca. Io. Ni siga le macawa tarava e yadra tu i valenibula, sa gole mai dua mai Wainibuka. Io. Sini bera koya, bula vinaka tavale, oi, au lesu mai Christchurch. Na via ciqoma sara o koya dua na mopo tavalena, e? Io, o Rava, na tavalena gole mai na Siga Tabu, ratou gole vaveitinani. Io. Veitamani, tukuna o koya vei o Baya vei watina. Tou gole i na koro Rava sa, o rau sa lesu mai Christchurch, o rau momo Rava vei ratou na gone. O ratou lesu mai Christchurch, o rau na lai sara qito. Tou me tou lai rogo talanoa. Vasigalevu oti o ratou na Siga Tabu, ratou gole. O ratou gole, rau gole sara na vale vei Rava ya. Io. Rau gunu yaqona sara tu ga kina, o Rava o Mika. O. O rau taurua. A kila sara ga o boy qo, o Pio na yacana. Sa lesu mai na, o rau sa lesu mai o rau i Christchurch. Lululu sara. Bula vinaka tavale, bu. Qori dua na ivola tukutuku ni veigauna. Io. Ni dua vei kedatou, rua gole mai, rau lesu mai na sara qito i Christchurch. Tu ga mai na koro, vanua tani sara. Sa dede tiko na gunu yaqona na Siga Tabu ya. Io. Sa qai kila o Pio ni o rau ya. Rau warai ni qai. Nona tucake ga o koya i valenikuro, bese ni vuluvulu. Rau ya dua sara ga na bilo levu. Qai vakacava ko na tikitiki ni sulu ko sa sele laki ya? Ko na tikitiki ni sulu e sini macala, o kila se tiko ko se sa yali. Vakabula tiko yani vei Savi, vinaka vakalevu sara. Io. Ra marautaka tiko na kena italanoa, au mani qiri vei Mika na siga. Au tukuna noqu yaca, yaga me da na qarauna vakavinaka sara. Io. Na veiqiri eso eda dau ciqoma. Sega wale ga na nomu yaca, vei keda vakadua na dau. Donu. U vakarorogo tu mai qo na Viti FM. Right. E sega ni kena imatai ya, so na, qo bau kalougata ni sega ni vakau na ilavo. Io. So na vanua, ia daumaka ni sa caka rawa na nodrau passport. Io, sa set rawa. Io, a set rawa. Io. Sa qai vakanamata tu ena veiyabaki mai muri. Io, io. Vei keda tale na veivanua tale eso, so na mataqali qiri vaya, me da kakua sara ni dau malele kina, matai mo na vaqaqa vakamatua. Io. Na vanua e lako mai vei, lako mai vei na qiri ya. Right. Baleta qori ni kauta mai vei iko na dravudravua, baleta nomu ilavo rawa ni vakauta kina. Se, Io. Na veitawasei e loma ni vuvale, me vaka qo yaco vei rau na lewe rua qo. Io. E kotikoti laki na nodrau isulu. Ei, Tabs. Au qai tarogi noqu yaca. Oi, vakacava kevaka mo drau lai sara qito dina i Christchurch, e, tukuna o koya. Yaca, iko kila na sara qito e vei Queensland, e Reds, i na stadium. Na vanua ko e danisi tu kina na gone yalewa ni Toga. Io. Ko na vanua e sisi sobu yani kina na lewe ni Toga ya, o keirau tiko va na railings. Keirau, ko keirau kaba tiko i cake. O rau sara ga ya, ko rau na kaba tiko va na railings ya. Oi, sa rau tu me rau maqi. Io, ni tukuna o rau, ni sa kaila mai na ovisa, ei, sa i ra, sini bera rau, warai, warai. Warai na tu mai na koro. Tukuna o rau vaka me rau kuku sara na nodrau support taka na timi ni Drua. Vinaka vakalevu na vei kemuni na wekada, marautaki tu na qito ya. Io, a cava? Io, tiko na qito ni Drua ya. Io. Final taga na vakayacori tu na siga Vakarauwai. Vakarauwai. Io. Sivi na 7 ena 5 na miniti. Nodrau final tu kina na matimi ni Chiefs kei na matimi ni Crusaders. Io. Levu sara tu na kena veitalanoa na gauna qo, qito qo. Io. Ena vakayacori tiko na rara nei Chiefs mai Waikato. Ia, na matimi ni Crusaders. Io. Koya e dau sega sara ga ni qai yaco mai na ivatavata qo ya na veitalanoa. Au rogoca ni sa cici tiko na macawa qo Sam. Sam Whitelock. Right. Koya sega ni qito mai na semi. Right. Sega ni dua na veitalatala vinaka, sa nanamaki tiko o koya me sa na nanumi sa. Lili nona vava. Me sa na vakacegu mai na qito Super Rugby na yabaki qo. Yabaki qo. Right. Sa nanumi tiko me sa iotioti na nona final qo. Sa dina. Ena Super Rugby ni yabaki qo. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau na timi e rua. Vei kemuni na dau ni veitokoni, vakanuinui vinaka tu yani na qito vinaka na vakayacori qo, New Zealand vaka New Zealand. New Zealand, New Zealand. Right. Crusaders ena sini veimadruka. Donu. O ratou tale ga ya, o ratou na sini veisolia vakarorogo na nodratou rara. Rau timi, sa rau qito oti vakarua. Io. E druka ruarua vakarua kina Crusaders. Sa dina. Ena iwavoki ni, ni Super Rugby Pacific. Super Rugby ni yabaki qo. Sa dina, io, sa dina. Io. Timi ni Crusaders, eda raica, tukuni tiko na, levu ratou mavoa mai vei Drua na macawa sa oti, ratou sota kei Blues. Io. A vaka ga na ose mas. Io, veisauqi a cake ya. Wow, sa tiko vinaka sara ga. Io. Au dau tukuna tiko ni qito caka i Christchurch e dua tani. Ko na rara ya ko rau via lako kina o rau noqu yaca vata kei Rava, ko qai cala. Dua tale na taro qai taroga vei rau. Noqu yaca, vakacava kevaka mo drau qai Christchurch? Io. Tukuna o koya, sa tukuna o Rava. E? Ni kevaka edaru sa na qai qo i Christchurch, kedaru na sini dabe i cake. Io. Dabe sara tu ga na vale sarasara i ra. Io. Kila ko na nodratou isulu ko ratou dara, ko ratou na savea. Io. Ko qai volai tu vaqo savea. Sulu i loma wale ga. Io. Savea. Io, keirau, o kemudrau. Keirau me qai, keirau vata tale tu ga ya. Qai volai tu, keirau boro bulu. Io. Keirau boro bulu vakadua. Right. Qai volai tu i liu, Drua i liu, Drua i muri. Kila sara vaka mo na kai valagi, arai. Io. Sa rai vaqo, arai, ei, too big, too big, too big. Ke sa score ga o Drua. Io. Keirau na qai vici cake tu vua na matai ni vale sarasara. Au sa vaqo. Io. Orait, sa vinaka sara mo drau kua ni qai. Io. Ka ca na qai laurai na kona ni yago. cakacaka tu i loma. Io, io. A veicaki tu vaqo, veicaki tu vaqo, nanuma o ratou, are we in Naqara now? Are we in Naqara now? Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Mataqali Andrew. Io. Au sa tukuna, sega, yago tiko vei kemudrau, vinaka cake mo drau kua ni qai. Kevaka drau qai, drau vakamadua laivi keda. Baleta na cava? E kona tiko na yago, e kona. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni siko tu na cakacaka levu, ra veinadravaki tiko ena bogi edaidai. Na veivakabula tiko yani vei Epa Tiko. Epa Tiko. Io. Epanes. Right. Lewa Kavika. Lewa Kavika. Drau bula kemudrau. Io, tavale, bula vinaka. Ko sa biubiu mai na loma ni veikau. Io. Sa toki mai loma ni tauni, sa mai veiqaravi tu ko na dua na tabana ni voravatu. O Mokili. A Mokili tale tu ga valai oqo sa mai Morgan. Sa dina. Lewa Kavika. Vakanuinui vinaka tale ena vuku ni qaravi tafa. Ratou dau vakamuria tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vakabula tale tu ga yani na noda veikoro vakaviti. Levu era sa dau nanamaki tale tu ga. So na marama tina era guilecava sara mera vakasaqara vakayakavi. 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 Ei, rogoca. Io. On tiko na vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu, on tiko na vakasaqa vakayakavi. Io. Baleta so na gauna o ta tale ga. Io. Ni qai dau lesu mai ya, sa vinakata sara ga na ivakayakavi. Io. Koya me kana wabu sara ga qai moce. Na vakabula tale tu ga, dua na itukutuku mai ciqomi rawa tiko na siga nikua, io, minus one mai Tasmania na batabata. Sa dina, minus one? Minus one mai Tasmania, mai Australia. Sa dina. Vakaraitaka tu mai dua na wekada ya, a vakilai tu na batabata. Noda vanua tale ga qo vakilai tale tu ga kina na batabata. Right. Salamuria tu na itutu ni draki, vakadeitaki tiko na batabata. Taratara sui. So, na kedra balavu na gauna qo sa vaka tu ga na balavu ni buli madrai. Io, dau tukuna tiko baleta tu na sa duruduru. Donu vinaka ni gauna ni vila qo. E so sa na mamaca mai na kedra irairai. E so ra vaka na duriduri. Ia, vakanuinui vinaka tu yani, dua mada na noda cegu lekaleka. Da rogoca mada e dua na sere qo. Na qai lesu vei kemuni tale ga mai na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Bakers Fresh Breakfast Crackers.